Ҫак кунсенче Мускав кӗперӗн ҫӗнӗ пайне бетон сарса пӗтерчӗҫ. Республика кунӗнчен вара кунта транспорт тӑватӑ йӗрпе ҫӳреме пуҫлӗ. Кун хыҫҫӑн кӗперӗн тепӗр енне ҫӗнетме тытӑнӗҫ. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Паяна канализацин пӑрӑхӗсене вырнаҫтарнӑ, гидроизоляци хатӗрӗсене хурас умӗн бетона якатса хатӗрленӗ, светофорсене куҫарса хунӑ, троллейбус ҫӳрекен ток пӑралукӗсене ҫӗнӗ юпасем тӑрӑх янӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче строительсем кӗпер ҫийӗн асфальт сарӗҫ. Мӗнпур ӗҫе подрядчик 2018-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме шантарать. Ун чухне транспорт ултӑ йӗрпе, виҫҫӗ пӗр еннелле, виҫҫӗ тепӗр еннелле чупӗ.